10 finalis ini yang berhak masuk ke dalam top 5. Wow, pasti juri juga udah bingung banget ya. Langsung aja, tapi sebelumnya kita relax dulu sebentar ya. Kita juga meeting dulu juri-jurinya. Meeting, silakan meeting. Dan sambil nunggu juri berdiskusi mengumumkan siapakah dari 10 finalis ini akan masuk ke dalam top 5. Cik, kita nyanyi bareng dulu gimana? Teman-teman, Mana nih suaranya? Yang di studio. Tapi Cik, ya. perjalanan mereka buat yang nonton di rumah, yang ada di studio juga seluruh fansnya, mereka bisa ada di stage ini. Perjalanannya panjang, audisi dari tiap kota, mengikuti proses dari audition, dan mereka bisa tampil. Kalau dilihat tadi kayaknya emang udah apa ya, belong gitu di atas panggung dan di depan kamera. Setuju, mereka udah jadi satu kesatuan yang udah sering syuting bareng juga ya. Mereka tuh kelihatan banget nyamannya. Nah, kira-kira menurut kalian siapa yang akan masuk ke top 5? Siapa? Mana pendukungnya? Dan nanti yang akan menjadi bintang ini akan masuk ke dalam dunianya Asmara Gen Z. Dan pastinya nanti bintangnya akan biasanya di shipping tuh. Kira-kira siapa yang akan nanti, siapa tahu jadi jodohnya